Nyob zoo ntawm no, zoo siab rov qab los ntsib nej sawv daws, cov me phooj ywg, cov me txij nkawm. Peb cov muaj txij muaj nkawm, kuv yeej niaj hnub pom nej sib khav khoob hais txog poj niam thiab txiv neej, es cov niag txiv neej tsis hlub poj niam es ho zoo li cas. Qhov no kuv ho muab tham los mus ib nqe lus los yog ib fab lus los mus li no rau nej tsoom poj niam mloog thiab tsoom txiv neej mloog tib si thiab. Peb kev ua neej nyob, neeg loj loj thiab laus laus ib yam lawm ces yeej tsis paub hais tias yog yuav hlub no yog yuav hlub li cas thiaj li yog hlub no yom, yeej tsis paub li na. Tab sis nej ib tsoom txiv neej ne, nej nyiam niag poj niam yuag yuag, khaub khaub hlab hnyo, plaub hau ntxhov pes pooj, mas tej me tes taw ntxhib kwj khuav, nej nyiam tus zoo li ntawd, los yog nej nyiam tus poj niam es tej me tes me taw dawb paug mos nyoos, ua me rau tes rau taw zoo zoo nkauj, tej me ntsej muag thav khob piab los yog thav plaub muag, kaim tej me ntsej muag mas kaim zaj zaum yaum yees xwb ho yog tej me ntsej muag tej me plaub hau mas ntxhees txias, tej me tiab me tsho mas hnav tshiab tshiab nruj nrwb nreem, tej me xub ntiag puv ntwb, tej me ncej puab lob ntees pob tw ntuj ntoo, tej me tiab nruj nrwb nreem. Yog tus poj niam zoo no nej ho puas nyiam thiab? Peb ib tsoom txiv neej, kuv yeej yog txiv neej, kuv lub siab txiv neej, raws li kuv nyiam thiab raws li kuv khwv nyiaj yus txiv neej yeej tau khwv keej tshaj poj niam lawm, khwv tau ntau tshaj poj niam lawm. Tiam sis yus khwv tau nyiaj los txog yus muab tso plhuav rau poj niam tag nrho, yog hais tias qhov nyiaj ntawd es tsawg ntim poj niam lub nyuag hnab kab paus ntawd tag ces tso rau hauv. Yog hais tias ntau tshaj qhov ntawd lawm, lub hnab, poj niam lub nyuag hnab ntawd ntim tsis tag lawm, ces muab coj mus faj rau hauv thab nab qhas lawm xwb yog. Ces koj tsuas yog ua daim nyuag npas xwb yog. Ces nim no yuav noj yuav siv li cas thaum twg npaum cas ces koj tsuas yog mus rho mus ntawd xwb. Ces yus pob nyiaj ces yus tso plhuav rau poj niam, yus khwv tau nyiaj tab sis yus tsis muaj ib kis nyiaj ntawm yus yuav tau daim npav li ntag na cov kwv tij kuv na. Nim no yus kwv tij muaj tshoob muaj kos, koj yuav xav pab kwv tij ces koj mam li los tsa ncauj thov poj niam, es yuav pab lawv li cas ces poj niam muab tau li ntawd ces koj nqa mus ces pab lawv xwb. Kwv tij muaj ploj tuag, koj xav pab lawv ces koj los thov poj niam muab nqa mus pab lawv xwb. Nim no mus tab laj mus ub mus no ces yus poj niam me nyuam thiab yus yeej tsis muaj txog ib kis nyiaj ntawm yus li ces yus tsuas yog tsav lub tsheb xwb. Mus txog tim npaj naj mas los yus yeej tsis muaj nyiaj ces yus xaj nplawm rau rau hauv yus lub tsheb tag ces poj niam them nyiaj rau lawv xwb. Ho mus rau tim tej tab laj tej hab noj, xav noj lub hab twg los mus noj ces poj niam mam li yog tus them. Noj tas poj niam them xwb, poj niam liab kuv xwb cov yawg. kuv tsis muaj nyiaj kuv liab tsis tau poj niam li tiag. Poj niam liab yus yuav haus me dej qab zib, yuav noj li cas los yog noj tag ces poj niam mam li them rau lawv xwb. Yus mus yuav khaub ncaws khaub ncaws rau poj niam rau me nyuam los saib mas yus yeej mus nrog lawv saib ntag, tab sis saib nyiam lub daim tiab twg lub tsho twg rau poj niam los saib zoo zoo, yog yus nyiam lawm thiab ces poj niam mas them nyiaj rau lawv, ho yuav khaub ncaws yus hnav, yuav khau yus rau tej me nyuam los mus saib tau nyiam lawm ces nim no poj niam mas yog tus them nyiaj xwb as. Ho yus yeej tsis muaj ib qho nyiaj li lawm, poj niam liab yus xwb, nyiaj mas yus khwv. Tab sis yus tsis muaj nyiaj ntawm yus khwv tau ces lawv yog tus loj, lawv yog huam nab ces koj tso plhuav du lug rau lawv, yeej tsis muaj txog ib phav ob phav yus li lawm. Kuv li ces kuv zoo li ntawd. Ces koj yog ib tug txiv neej ces kuv li mas kuv ho nyiam ho poj niam zoo li no, kom nws tej me ntsej muag dawb paug, tej me plaub muag ua li luag tha kom zoo li luag tej, tej me plaub hau los ywj zoo zoo nyiaj li luag tej, tej me tes me taw kom mos nyoos dawb paug li luag tej cov, mas kom koj tus me poj niam ntawd noj qab txhua pluag, hnav tshiab txhua lub sij hawm. Nim no kom nws lub me cev noj qab txog nkaus ces puv rog npawg dawb paug xwb ntag. Nws tha nws tej me ntsej muag, tha tej me tes me taw zoo li luag tus, mas hnav tej me khaub ncaws khaub ncaws, hnav tshiab hnav zoo xwb. Hauv lub neej ces poj niam yeej yog tus yuav los ua tshais ua hmo noj, yeej yog tus los ntxuav tej me lauj kaub tais diav cia, cheb tej me vaj me tsev. Qhov no tso rau poj niam ua na, yog tus poj niam twg yog ua tsis tau tej no thiab ces nws yeej yog ib tug niag neeg nkees tiag tiag. Ho yog tej no yog tus poj niam twg yog ua tau li no, ces nws yeej yog ib tug niam tsev lawm, nws yeej ua tau niam tsev tiag tiag. Ces koj xav kom koj tus poj niam zoo nkauj zoo ntsej zoo muag zoo ib ce, es koj nyiam nyiam tas li. Ces kuv hais nej tias yus yog tus txiv neej ces yus khwv tau nyiaj ces tso plhuav li no thiab. Ces qhov ntawd yog qhov koj tus poj niam tau noj qab hnav tshiab tu ib ce. Ces koj tus poj niam ntawd zoo nkauj tshaj plaws na xwb mas. Koj ntsia kiag lub me ntsej muag, yus ntsia los yus nyiam, ho lwm tus txiv neej sab nraud ntsia los yeej nyiam. Me ntsej muag rog npawg dawb paug puv ntwb, me plaub muag kaim zaj zees, me plaub hau ntxhee txias, me tsho nruj nrees tej me xub ntiag, hauv siab nruj nrwb nrees, tej me ncej puab caj npab puv ntwb nruj nrees. Tig loo sab nraub qaum tuaj los yeej nim no nruj nrees ces tus poj niam zoo li ntawd no ces nej los yeej nyiam, peb los yeej nyiam. Yog koj tus me poj niam koj xav kom zoo nkauj ces tus li no xwb thiab, ces zoo nkauj xwb na cov me phooj ywg. Ces nim no koj muaj pob nyiaj, koj tsis txhob mus yug tus neeg sab nraud. Nej yuav tsum xav txog hais tias yus tus poj niam yog yus pob nyiaj puv ntwb rau nws lawm ces yus tus poj niam ces zoo nkauj. Tseem muaj nyiaj tshaj tus tsis muaj txiv nraud hov, tseem tu tau zoo tshaj, noj qab tshaj, zoo tshaj tus niag ntawd, tus niag hluas nkauj sab nraud. Kuv hais nej na, Yog koj niag poj niam ntawd koj twb tsis hlub es koj niag poj niam ntawd es koj cia niag yug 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 niag tshaib tshaib plab twb tsis muaj dab tsi noj, khaub khaub hlab tsis muaj dab tsi hnav, khaub tsis muaj ntxhais zoo rau, es khwv khwv ncauj zij tas, nej hais tus poj niam zoo li ntawd na, nws qhov nws phem ntawd los yog vim yus ua txiv lawm, vim yus ua txiv ne, yus pob nyiaj yus tsis muab coj los mus yug yus tus poj niam, liab tus poj niam ho yus muab coj mus liab niag hluas nkauj nraud, niag hluas nkauj ntawd na. Txhua txhua tus txiv neej koj tuaj koj liab ib pluag, kuv tuaj kuv liab ib pluag, ces lawv yeej txhob txwm ua kom lawv lub me cev zoo nkauj ces lawv tsuas zoo nkauj xwb thiab lawv twb tsis khwv ne. Tab sis nws lub siab tsis tus cov niag hluas nkauj poj nrauj sab nraud li ntawd, sis luag lub siab tsis tus lawm. Luag tsis yog yuav nyiam koj hlub koj xwb, koj dhau plaws ces lwm tus raug ntua, lwm tus dhau plaws ces lwm tus tod raug ntua. Koj mus ib ob hnub koj rov qab los koj rov los raug ntua los yeej li ntawd xwb na. Mas qhov ntawd mas ib qho peb txiv neej nej tsis tau ua tib zoo xav yog tsis tas yog mus ntshaw tus niag poj nrauj poj laib poj lees sab nraud, tsis tas niaj muab niag pob nyiaj mus liab na. Yus yuav liab ces liab yus tus niam tsev, yus tus me poj niam ntag tias yuav zoo nkauj yuav dawb yuav mos yuav rog yuav puv, es yus yuav nyiam tshaj plaws, ho lwm tus los nyiam tshaj plaws na, ces yog yus tus me niam tsev xwb ntag, liab li ntawd xwb ntag cov yawg. Kuv li sis kuv yeej tsis muaj txog ib qho nyiaj ntawm kuv li lawm, poj niam xwb nkaus li. Yuav noj me, noj loj noj me, noj qab noj tshua noj ntau noj tsawg los nim no yus tsuas yog tus mus xaiv tias xav noj yam no, nqhis yam no xwb ntag. Ho tus them nyiaj ces poj niam mam li them, poj niam niam rau lawv tus tswv hab xwb na yog. Mas kuv li kuv ib tug txiv neej kuv ho coj li no, kuv ho nyiam li no. Vim rau qhov kuv nyiam li no los yog kuv tus poj niam kuv nyiam kom nws loj rog puv dawb mos na, es tej me xub ntiag, tej me mis nruj nrees, tej me plaub muag kaim zoj zeeg, plaub hau ntxhee txias, dawb paug, tej me ntsej muag di ncauj tshiab khiv ne. Ho tig loo nraub qaum los ua loo koj ntej koj ntsia kiag koj tus me poj niam los tej me nraub qaum tej me pob tw mas ncov lawm puv ntoob ho tiab nruj nrees xwb. Koj ntsia kiag tej me qhov raws dawb pwb paug mas tej me ko taw dawb paug. Koj ntsia koj tus me poj niam mas khuam lub me hnab kab paus ua ntej mas cas yuav zoo nkauj luaj. Cuag li kuv yeej tsis tau nrog nws pw ib zaug, cuag li kuv yeej tsis tau kov nws ib zaug li. Mas yus nyiam tag los nyiam thiab lawm, nyiam tag los nyiam dua li lawm, mas yeej nyiam tsis txaus yus txoj kev nyiam li na. Mas kuv ho tsis nco qab mus xav tej niag hluas nkauj poj nrauj sab nraud na lauj, tsis nco qab mus xav lawv li na. Mas yus ho nrog nraim yus tus ces yus nyiam, yus hlub yus tus ces yus zoo nkaus yus nyiam nws tshaj li lawm xwb ntag xwb. Kuv li kuv ib lub siab txiv neej kuv ho coj txawv txawv li no na cov yawg, kuv ho coj niag xub xub li no tas kev li thiab. Uas nej ne, nej ho coj li cas rau nej cov poj niam na yom? Es cov poj niam ho khav khoob txog cov txiv neej uas tsis hlub poj niam li. Txog txij lawv khav khoob li ntawd ntshe yeej yuav tsum muaj raws li lawv hais qee tus thiab na yom. Mas kuv zoo li no, cov me phooj ywg, yus xav kom yus tus me niam tsev zoo nkauj, ces yus yuav tau los khwv pob nyiaj rau yus tus poj niam nqa. Yuav nyiaj ces ywj siab nyob ntawm nws, yuav noj qab hnav daim siab daim zoo li cas los yog nyob ntawm nws, muaj nyiaj nyob ntawm nws lawm ces nws yeej yuav tsum zoo nkauj tau xwb na. Ho yog ntawm nws tsis muaj txog kis nyiaj ces phem nkauj xwb, tus poj niam twg los yeej tib yam nkaus xwb na. Kuv hais li ntawd xwb, yeej tsis yog tias lawv tus es yuav muaj qhov txawv zoo tshaj yus tus, tsis tshaj li os. tib qho chaw zoo ib yam nkaus xwb na. Ces kuv piav li ntawd xwb, nej yuav tsum nkag siab txog li ntawd, kuv li kuv nyiam li no na. Es nej ib tsoom poj niam ne, nej ho nyiam cov ho txiv neej zoo li cas? Nej nyiam ho tias nws tau nyiaj los koj yeej taij tsis tau, ib qho los txhais khau rau ces khaub ncaws hnav. Es nim no muab mus rau tus hluas nkauj sab nraud es zoo dua lawm los yog nej ho nyiam tus niag txiv neej es ho khwv tau los ho tsis muaj ib kis nyiaj ho muab rau poj niam tag nrho li no, es nej nyiam tus twg thiab nej nyiam ho txiv neej zoo li cas? Mas kuv twb twv tsis tau hais tias poj niam lub siab es yuav nyiam ho txiv neej twg thiab no na. Ces kuv los tham ib qho me ntsis li ntawm qhov kuv lub siab xav thiab kuv txoj kev nyiam, txoj kev xav, txoj kev ntshaw xwb. Ces zoo li no xwb. Ces nyob zoo txog peb ib tsoom txij nkawm sawv daws, ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom niam txiv, txij nkawm niam txiv, niam tsev txiv tsev nej sawv daws. Yog poj niam nej nyiam ho txiv zoo li cas los nej ho qhia seb, ho nej cov txiv neej ne ho nyiam ho poj niam ho coj li cas. Zaum no mas kuv ho tham txog li no rau ntawm peb cov txiv neej uas raws li yus lub siab txiv neej yus txoj kev nyiam xwb na. Tab sis yog lwm zaum no mas kuv ho yuav tham los txog rau qhov tias peb ho nyiam tus niam tsev ho yuav coj zoo li cas es thiaj li yuav haum tus txiv tsev lub siab xav thiab txoj kev ntshaw thiab. Qhov no kuv ho yuav tham cia rau lwm zaum na. Es nyob zoo nej sawv daws, peb sib ntsib dua nawb cov me phooj ywg sawv daws.